Keith a finne yn cael modd I fyw fan hyn ynghylch y Defaid gyda'r Cerrys nawr ta Keith yr Hwrdd Blwydd sydd mewn nawr ac am wledd 17 Hwrdd Blwydd yn y cylch. Mae hwnna'n ragorol. O, mae'n bendigedig. A mwy na hynny, mae'r safon mor uchel yn defa. Allwch chi ddim tynnu un mas o'r llall ond bydd rhaid I wneud e, ond os dim un allwch chi weid dyle fe ddim bod yma. Maen nhw I gyd o'r safon uchel. A dyw e ddim yn rwydd I baratoi Kerry ar gyfer y cylch cystadlu achos mae gymaint o wlad arnyn nhw. O, os. Ond maen nhw yn dod ar ôl ni, ond jobyn cyntaf yw I pigo nhw cael o iawn. Mae'n dibendo cael o'r gwlan wedyn, cael hwrs sy'n gwlan tynnu iddo, mae'n dod a paratoi lot o hwyddach na fel arall. A fel chi'n cael nhw edrych mor wyn, achos chymod y tywydd ni wedi bod yn cael yn ddiweddar, ni wedi bod yn cael glaw, ni wedi bod yn cael sychter, mae fe'n effeithio ar ei glan nhw, a lliw y glan nhw'n dweud? Odi. O, mae rhaid rhoi bas iddyn nhw. I golchi nhw lawr, ynddo fe, maen nhw'n dod wedyn, gyda'r amser yn anffodus, a mae'r twaith maen nhw'n mynd yn was na gwell, os bydd y tywydd yn ffein, a bod nhw'n mas, fe o feddan mewn prydd neu beth. A mae jobi mae'n ail wneud e wedyn. O, mae tipyn o ffys a ffwd ar wrth yn ddangos mewn, dos e? O. Fi'n mynd gwybod o'r i weld, ond mae fe'n y gwad, so mae fe'n cadw I fynd. O, weithiau chi'n meddwl bod rhywbeth yn bod yn o'n i, bod ni moyn cystadlu, achos mae fe'n gallu bod yn rhoi stredig tu hwnt yn dweud. Chi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y sioe, a wedyn fel chi'n gweud, gorwedd mewn prydd, neu mynd yn gloff. O, di. Diwrnod cyn y sioe. O, di. O, gen I ddefyd nawr, cystadlu fawr un a ddefyd na wynog. A bydd nhw'n gloff wrthnos fetha, weles I o'r siwt beth. A mwy na thebyg, nhw heb fo'n gloff? O na, dim o gwbl. Cynni? Ond o'n i'n gwybod beth I wneud. Be chi wedi wneud e? Pwy tips I da chi? O dim tip, dim ond y diw mowr sy'n gyda wedi helpu fi mas tro hyn. Ond tipyn o wys. Bach o chi chwsg? Mae'r sioe, mae fe'n y gwad, so allwn ni beth o help. Na, a mae fe'n fraint cael bod yn y cylch yn dweud? O, di. Mae'n fraint cael bod lan yn y sioe I ddechrau, cael dod â ni fel, a mae fyw deimlad I llwytho bofen I ddod i'w sioe, a fi'n meddwl yn yma, fi'n cael cwt y trailer. O, sioe fy ni'n ôl nhw, a teimlad o ddod, mae'n rhywbeth o fel, ynddo fe. Bach o pili pala yn y bola? O, ie, chymod, dod a paratoi a dod gymaint o cystadlu, os ennill, mae'n bach o bonus, ond cael bod yn y sioe, dangos yn y cylch mawr, mae'n lot o beth. A chymo, nawr, maen nhw'n cystadlu'n galed, cythral y cystadlu'n amlwg iawn. Ond wedyn, unwaith bydd y cota gwyn yn cael ei tynnu off, bydd pawb yn un teulu mawr yn cymdeithasu a joio gyda gilydd. Dyna beth sy'n gret, ynddo fe? Ond mae sawl llygad tro yn mynd nawr, amser hyn nawr, gael gweld sy'n bethau mynd. Llygadu'r Hwrdd drws nesaf, eisiau fod hwnna'n edrych I gymariau ni. A gael gweld mae ma bewniad wedyn, ond fel o'n i'n gweud, mae'n adeg cysewus iawn. A mae'r ein yn crefftwyr wrth ei gwaith, y ffordd maen nhw wedi trimo'r o'n yr hyrdod yma. Mae eisiau mynedd I wneud, mae amser yn mynd I wneud nhw'n tefe, chymod. Dwi'n gweld nhw ar y dydd, dwi ddim byd I ateb y gwaith sy'n mynd I ôl I rhywbeth. Mae'n bendigedig yma. Wel, y dyn pwysig yn y cylch fan hyn heddi yw Neil Rodnor, a fe yn amlwg wedi beirniadu, arddangos, gwneud y cwbl lot. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Felly nawn ni adael I am ychydig tra bod Neil Rodnor yn mynd o amgylchu bethau ac ni nôl I weld pwy fydd yn gosod yn y safle cyntaf. Wel, am sioc fan hyn ynghylch y Kerry, oedd y beirniad wedi mynd ati fel cath I gythrel fyna. Tom Evans yn ennill eto, dwi'n meddwl. O, fi, mae'r ail dro. Wel, fe gath y beirniad I fyna, achos ni'n siŵr iawn pa ben oedd yn dechrau fyna. Wel, na, o'n i'n meddwl yn top oedd yn dechrau, lawr fan hyn, mae wedi dala ni mas dro hyn yn oed ia. Wel, e'n gweithio'n gyflym iawn, felly Tom Evans I dad sydd fyna nawr, Calcot Manor Farm Powys. Diolch o galon I chi, Keith. Diolch yn fawr iawn I chi am eich sgwrs. Well, congratulations! Thank you very much. Thank you. You're having a cracking show. I'm not crying yet, You're not crying yet? Not yet. Oh, it's only yet then. Yeah. Thank you very much. Wow, what a brilliant start to the show. Fantastic, absolutely fantastic. His first time ever out, homebred. 2 months ago, we didn't even look at him. And then all of a sudden, he's just gone bing. Bred by ourselves, as I say. His grandfather was 2 years champion here. About 17, 18, I think. The breeding is right. Yes, the breeding is right. But it's always extra special when you've bred them yourself. It is extra special when we bred them, but the effort we put in, we should have a good show.
Yeah. We put a terrific amount of effort. And young Tom. Tom is fantastic. He's a credit to you. Yeah, now, isn't he? Yes, he's got taller than us all. He's ate all the sheep food. Well, there's something in your sheep food, I'll tell you that. Something's happening, right? Yes. Well, congratulations Thank to you very once much again. indeed. Thank you. Have a good show. Cheers. Thank you very much. Cheers.